mælingar sem þarf þetta vanda til verka því að þær eru grunnurinn að aðal grunnurinn að arðsemi og hönnun smávirkjana og ekki síst þarf að athuga möguleika á tengingu við raforkukerfið sem er annað atriði sem að margir hafa flaskað á. Það er mjög misjafnar aðstæður til tengingar við kerfið og það er mikilvægt að kanna það strax í byrjun hvort að sjá möguleikir fyrir hendi. Ef að þessi atriði eru á hreinu þá er mikilvægt að kanna með hvort einhver vill kaupa rafmagnið, gera orkusölusamning og ef framhald að því fer af stað frumhönnun og skipulagsmál. En skipulagsmálin og umhverfis og skipulagsmálin og leyfisveitingaferli í kringum það er yfirleitt tímafrekasti og kostnaðarsamasti þátturinn af undirbúningi smávirkjana og þess vegna er mikilvægt að hafa það sem ég fór yfir á seinustu klæðir á hreinu áður en að fara að leggja í þennan kostnað. En fyrir allar virkjanir sem eru yfir 200 kW þarf að gera aðalskipulagsbreytingu og því fylgir að það þarf að taka land úr landbúnaðarnotkun og skilgreina iðnaðarsvæði. Fyrir virkjanir yfir 200 kW þarf að tekur skipulagsstofnun svo kallaða matskyldu ákvörðun sem að ákveður þá hvort að verkefni þarf að fara í fullt umhverfismat. Það umsóknum um slíkt í skipulagsstofnunar þarf að fylgja nokkuð ítarleg skýrsla um umhverfismál unnin af fagaðilum. Þegar gengið hefur verið frá skipulagsmálum og leyfisveitingaferli í kringum þau þá þarf að gera tengisamning við dreifiveituna sem að virkjunin tengist með framhald af því fullnaðar hönnun og val á búnaði, útboðsferli og virkjunarleyfi orkustofnunar. Það þarf að leggja fram öll hönnunargögn til að fá virkjunarleyfi, samninga við alla vatnsréttarhafa og sönnun á fjármögnun ásamt leyfisveitingum fyrir umhverfis- og skipulagsmálin. Þegar Orkustofnun hefur gefið út virkjanaleyfi þarf svo framkvæmdaleyfi frá sveitarfélagi til að geta farið af stað með framkvæmdir. Í dag er 10 virkjanir í rekstri á Vesturlandi sem eru tengdar við dreifikerfi Rarik. Það er að vísu þó nokkuð fleiri virkjanir litlar smávirkjanir á Vesturlandi sem eru ekki tengdar við Rarik en það er ekki gerð grein fyrir þeim hérna. Þessar 10 virkjanir eru með uppsett afl upp á 16 megavött samtals og ársorkuvinnsla hefur síðustu ár verið 87 gigavattstundir. Þetta eru mjög mikilvægar vinnslueiningar fyrir kerfið og þær hafa oft á tíðum verið notaðar sem mikilvægar varaaflstöðvar í þeirra bilanir eða áföll koma upp í rafkerfinu. Við val á virkjunarkostum fyrir þessa skýrslu þá var ekki svigrúm fyrir vettvangsskoðun að fara allt svæðið og skoða og skýrslan var því önnin út frá kortagrunnum og loftmyndum og öðrum fyrirliggjandi gögnum sem til voru svæðið. Til að glöggva okkur betur á aðstæðan þegar vorum búin að vinna grunn kortavinnu þá flugum við yfir svæðið til að átta okkur betur á aðstæðum. Landmælingar Íslands hafa nýlega gefið út nýjan hæðarlínugrunn af Íslandi sem var notað til að reikna 5 metra hæðarlínur fyrir allt svæðið. Og hæðarlínugrunnurinn, hæðarlínuna settur inn á kortagrunn sem var notað til þess að... Það er fyrir bingo. Það eru eitthvað rúmlega 40 manns að lusta. En þetta er allt Vesturland, held ég. Það er spennt að fólki á að setja á mjút. Já, fyrir hvað. Það var ákveðið í samráði við SSVF að sleppa ýmsum augljósum hagkvæmum virkjunarkostum eins og náttúruperlum eins og glimur í Hvalfirði og aðrir fossar og
veiðisvæði laxveiði á. Þetta hefði sjálfsagt verið stærstu virkjanakostirnir en við töldum ekki þörfa á því að vera skilgreina þá í svona skýrslu. Stærð vatnasviða fyrir alla virkjanakosti voru reiknuð út frá hæðalínugrunninum og gróf frumhönnun á virkjuninni settu upp út frá því. Þessum lengd fallpípu var mæld út á kortum og falltöp reiknuð og uppsett afl og orkuvinnsla reiknuð út og sett fram í töflum og kortum í viðaukum við skýrsluna. Tenging við raforkukerfið er þáttur sem margir hafa mannvitið að dæmir að menn hafa lagt í undirbúning virkjunar en ekki geta svo tengst við raforkukerfið. Allir smávirkjunarkostir sem að við setjum fram í þessari skýrslu myndu tengjast raforkukerfinu dreifikerfi Rarik á Vesturlandi. Það er engin algild regla kostnað við tengingu virkjana en almennt má segja að kostnaður við tengingu aukist hlutfallslega með stærð virkjunar og fjarlægð frá aðveitustöðum. Ég veit ekki hvort það sést vel á þessu korti en það eru mertar með bláum lit aðveitustöðunar á Vesturlandi sem eru á nokkrum stöðum. Og það er eftir sem að lengra fer upp í uppsveitirnar frá aðveitustöðunum þar sem að dreifikerfi Rarik tengist landsneti er yfirleitt erfiðar og dýrar að tengja virkjanir. Og sem dæmi að þó nokkuð margir af stærri virkjanakostunum sem við gerum í skýrslunni er ekki mögulega að tengin á 19 kW kerfi Rarik á Vesturlandi. Þetta þurfti að setja upp sér 33 kW strengi frá þessum virkjunum og beint í aðveitustöðvarnar þar sem að Rarik tengist landsneti. Ég ætla að taka við hérna í Vatnafar og mat og reynsli til virkjana. Það er mikilvægt að vanda vel til verks þegar að framkvæmdar eru vatnsmælingar en að byggja hönnun og stærð virkjunar á þeim. Það er ráðlagt að gera mælingar yfir lengri tíma, eins og við höfum sagt, til að fá það sem nákvæmastar. Því lengri tími sem mælt er, því nákvæmari vatnsmælingar og því nákvæmari hönnun á virkjun er þetta fá. Orkustofnun til dæmis gerir kröfum að lágmarki 2 ára reynslusgögn liggi fyrir við veitingu virkjanaleyfis. Í stærri vatnsföllum, þar sem ekki er það að koma fyrir yfirfarsstíflu, þá þurfum við að nota svokallaðan reynslislykil sem er þá út frá stökumælingum og þá samtengdur við síritamælingar. Vatnsföll má flokka í 3 megin flokka eftir reynsliseilingum og það eru þá dragár, jökulár og lindár. Og eins og sjáum á vatnafarsflokkun Orkustofnunar, myndin sem er hérna til hægri á glærunni að Vesturlandi, er í raun og allur skalinn af eiginleiku vatnsfalla og vatnasvæða. Og því er innrennsli í þessar virkjanir sem við skoðum mjög mismunandi eftir hvað hún er á hvaða svæðum. Og til dæmi er til dæmis að Norðurá er hreindragá með lágrennsli 2-3 rúmmetra á sekundu en stærstu flóð þar fari upp í 800 rúmmetra. Hvítá við Kleifoss er til dæmis blöndu dragá, lindá og jökulá og með sterkan lindaþátt. Rennsli henni fyrir vatnið fyrir 60 rúmmetra á sekundu og stærstu flóð ekki upp fyrir 500 rúmmetra þó að vatnasvæðið hennar sé sko þrefalt stærri enn í Norðurá. Þannig að þetta er svona, já, maður þarf að hafa í huga hvernig þessi blöndun á þessum eiginleikum vatnsfalla og vatnasvæða er. Það þarf að hafa það í huga við val á virkjanakostum. Lágafrennsli virkjanakosta, já, það vatn sem hann er reiknað út til við hönnun á virkjunum, var metið út frá hérna, fyrirliggjandi reynslismælingum, orkuvinnslu núverandi virkjana sem voru á svæðinu, vatnasvið þekktra vatnsfalla, nýttum okkur skýrslu verkfræðistofunum vatnaskila, vatnafarsflokkun Orkustofnunar og meðal úrkomukosti veiðistofunar sem að sést hér til hægri.
Og með notkun að þessum upptöldu gögnum og útreiknuðu afrennslissvæði með kortagrunni, þá fékkst lág afrennsli allra virkjunarkosta. Og hér á myndinni til hliðar er gaman að sjá að sem sýnir meðal árs úrkomu, sést greinilega hvernig þú sjáum við að það er mikið meiri úrkoma í fjöllum og hálendi en til dæmis við sjó eða láglendi. Og þið sjáum að það er blái liturinn sem sýnir meiri úrkomu og guli sýnir minni. Flokkun í hagkvæmniflokka. Það eru ótal þættir sem spila inn í hvort einstaka virkjanakosti séu hagkvæmir. Ýmsir virkjanakosti sem teljast hagkvæmir fyrir orkufyrirtæki til dæmis, sem þurfa að leigja eða kaupa vatnsréttindin, geta verið hagkvæmir fyrir bændur eða landeigendur og geta því sem geta þá mögulega nýtt framleiðsluna eitthvað til eigin nota, en oft er þetta mjög svo sem breytilegt milli. Já, eða getur verið mismunandi milli svæða hvernig þetta er. Stofnkostnaður lækkar oftast hlutfallslega við stærri virkjanir og munur það mest á vélbúnaði, en á móti hækkar yfirleitt kostnaður vegna tengingu við raforkukerfisins hlutfallslega eftir því sem hún er stærri á. En auðvitað er það misjönd hvernig það er. Mat var lagt á aðstæður til stíflugerðar, flóðaálags, lengd og legu pallpípu, umfang vega, slóðagerðar og gerð vélbúnaðar. Og fyrir nákvæmari hagkvæmari flokkun væri þörf á nánari rannsóknum, vettvangsferðum, svo að í raunum verið metamætti hagkvæmari kostana með meiri hættin gert hefur verið. Við mat á hagkvæmni einstakara virkjunarkosta var þeim síðan raðað í flokka 1-3. Þessi flokkur 1 er skilgreindur sem mjög hagkvæmur, flokkur 2 miðlungs og svo flokkur 3 síður hagkvæmur kostur, en að engu síðu athugandi, þannig að það eru allir með. Einnig það sem að tenging við raforkukerfið getur oft ráðið úrslitum, hvort það kostur sér hagkvæmur ekki, þá ákvæðu að hafa það með sérstakt mat með sömu flokkun og það listaði upp, þá frá 1-3. Þannig að hver og einn virkjunarkostur fær mat á hagkvæmni við raforkutengingu og sérst að hérna, þetta er í viðauka, þá sérst að hér aftast bæði tengingin og svo þá heildar hagkvæmni flokkunin. Svona smá samantekt. Í þessari skýrslu sem gerum greindu við 70 virkjunarkosti með samanlögðu áætluðu heildar upplögðu afli 59 megawatt. Og það munar nú minna. Margir af þessum kostum eru hagkvæmir og það væri frábært að fá það inn í raforkukerfið til að styrkja og létta undir. Æskilegt næsta skref, myndi ég segja, væri hjá sveitarfélögum á svæðinu að auðvelda stjórnsýsluferlið. Þannig að það sem að er þungt í vöfum, stjórnsýsluferlið fyrir smávirkjanir er þungt í vöfum og sérstaklega þess að minni, og það er undir 500 kW. Þetta eru litlar virkjanir og þetta er mjög þungt fyrir og kostnaðarsamt og getur verið erfitt fyrir þeir að koma þessum virkjanum upp. Og það væri rosalega gott að fara að fordæmi í bláskógabyggðar þar sem smávirkjanir undir 200 kW eru leyfðar á landi sem skilgreind er fyrir landbúnað. Og raun og veru mætti það að vera hærra því að það er ekki gríðalegur munur á 200, 300, 400 kW. En þú veist, það þarf ekki að ágjöra sig að því að breytingar á aðskipulagi enda er það, þú veist, það eru tilkynningarskyldar samkvæmt mat á umhverfisáhrifum og þá er hvort þið er verið að tryggja umhverfissjónarmið. En annars er þessi úttekt alls ekki tæmandi. Hún gefur góða mynd af smávirkjunum og möguleikum á svæðinu.
Eins og hefur nú þegar sagt, ættu næstu skref að vera frekari vettvangsferðir, mælingar og þá nákvæmari rannsóknir fyrir hvern og einn kost. Já, meira var það ekki. Ég þakka kjærlega fyrir. Eru einhverjar þá spurningar eða hvernig sem förum með það? Ó, við þökkum ykkur kjærlega fyrir greinagóða kynningu. Þetta var gott að hérna hefja fundin á þessu að fá góða kynningu frá ykkur verkefnið. En eins og við sögðum í upphafi þá gefum við orðið laust núna. Nú gefst fundarmönnum tækifæri til að spyrja ykkur út í skýrsluna. Þannig að hérna, ég opna bara fyrir umræður. Ég vil biðja fólk að rétt upp hönd þegar þeir vilja fá orðið og koma með spurningar eða innlegg í umræðuna. Og hérna, þá er orðið laust og ég veit að þeir félagar eru tilbúin til að svara spurningum. Hver vill ríða á vaðið? Hanna komið inn. Þá erum við komin með skjáin upp þannig að hérna það er auðveldara að fylgjast með. Gjörðu svo vel. Og orðið er laust. Já, Axel Helgason heiti ég, heyrið þið í mér? Já, gjörðu svo vel, Axel. Já. En ég mætti leggja til að í kommentunum mætti biðjum orðið með því að setja inn orðið því að það myndin dregur niður úr eins og þú sjálfur nefndir. Mér langaði að forvitnast hvort að einhver staði væri hægt að nálgast staðlaða samninga milli landeigenda eða leiðbeiningar um hvaða hérna atriði helst þetta gæta að er varðar samningagerð sem sagt um deilingu á vatnsföllum sem eru svo oft eins og við vitum á hérna landamörkjum. Eins varðandi sem sagt virkjana leyfið frá Orkustofnun, þá er ég með spurningu við hvað stærð er miðað? Er það alveg niður í það sem er kallað örvirkjun? Sem sagt tengikostnaði var nefndur hár og ég var aðeins búin að kanna það og þetta er í skoðun hjá hérna þeim aðlum um að lækkan en bara beina í til sko þeirra sem hafa hag af eða samtökum sveitafélaga að berjast fyrir því að lækka hann því að það er nánast útilokað kostnaðlega séð fyrir örvirkjanir að tengjast netinu vegna kostnaðar. Síðan er ég með sem sagt varðandi stjórnsýslu ferlið hvort að hérna, þeir helstu punktar sem eru þar til einföldunar, hvort að var ekki gott að fá það frá svona aðalum eins og ykkur sem hafið sett ykkur inn í hvar helstu hindranirnar eru. Takk í bili. Takk fyrir Axel. Við gefum þá þeim félögum orðið ef þeir vilja bregðast við og svara því sem kom fram hjá Axel. Já, takk fyrir þetta Axel. Ég veit ekki til þess að það sé til neins að staðlega samningar sem að eru opin aðgangur að. En það eru nokkrir aðilar sem að hafa reynslu og eiga svona samninga. Það er einhver ein lögfræðistofa sem er mikið verið í þessu, ég bara er ekki með í kollinum hvað hann heitir. En ekki svo ég viti að þetta sé til og hérna hver sem er kemst í það. Varandi virkjanaleyfi þá þurfa allar virkjanir sama hversu litlar þær eru ef þær tengjast við raforkukerfið að fá virkjanaleyfi hjá Orkustofnun. Örvirkjanir, dýr, tengikostnaður, það er rétt hjá þér. Það er rauninni eins og leikreglurnar hafa verið útilokað að tengja litla vindmyllu eða sólarpanel við sumarbústað en það er vinna í gangi að breyta þessu hjá
iðnaðarráðuneytinu. Það er starfshópur á vegum iðnaðarráðuneytisins sem að þetta er í umræðinni, veit ég. Varðandi stjórnsýsluferlið að já, þá er það eina sem ég hef það að segja er að það er bara fyrir litlar virkjanir er það allt of þungt í vöfum og mikilvægt að bæði sveitarfélög og aðrir taki sig saman um að einfalda þau mál. Þetta er sem dæmi sér tekið þá er alveg fáránlegt að kúabóndi megi ekki setja upp virkjun út undir fjósvegg hjá sér aðeins að taka landið og landbúnaðanotkun undir fjósvegnum og skilgreina þessi með iðnaðarsvæði. Takk fyrir þetta, takk fyrir greina góð svör. Þá hefur Jóhannes Þorvarðarson beðið orðið, gjörðu svo vel Jóhannes. Já, það er ekki kveikið myndunni, jú, ok, takk fyrir. Það er eitt sem vildi bara byrja á til þess að minna sá sveitarstjórnarmenn sem er að hlusta á hérna að hafa í huga að margir þeir er að hugsa að færa skilgreiningu á landbúnaðarlínu niður í 150-200 metra þannig að það verður þá erfiðara það sem þú ert að tala um á hann hefur gefa leyfi til virkjana að því oft fer það yfir 200 metra að ég hef ekki svona sjálfsögur verið fylgjandi þessu alveg sko en þetta getur haft áhrif á þróun svona virkjana ef að þeir verða strangir að því að landbúnaðarlínu verður færð niður í 150-200 metra. Ég ætla bara að minna sveitarstjórnarmenn að hugsa þetta. Það sem ég langaði að sjá hvort þið hafi tíma til þess að sýna okkur eitt dæmi, til dæmis á Norður Snæfisins þar sem ég hef meira á einhverja virkjur svona sem þið hafið að sýna okkur aðeins, hvort það sé tími til þess að þess fundi, hvernig svoleiðislega kemur út, hvernig virkjunni kemur út, smávirkjun. Og síðan hvar er þetta nálga skýrslun ykkar til þess að lesa hana og verður hún sem sagt opin. Takk fyrir. Takk fyrir Jóhannes, áður en ég gef þeim félögum orðið þá vildi ég bara svara spurninguðinni varandi skýrsluna. Hún er þegar komin inn á heimasíðu samtaka sveitarfélaga á Vesturlandi, ssvaf.is og þar er hægt að nálga skýrsluna og hún er sem sagt opin fyrir alla og algjörlega. Já, þannig að hérna, þar má nálgast hana. En færum okkur þá yfir til þeirra félaga. Já, erum að setja þetta í gang, svo þurfum að séra skjánum aftur til að sýna hérna kosti. Ég gef okkur smá nokkra sekúndur. Bara meðan að þeir eru að laga þetta, Jóhannes, það er spurning hvort þú myndir taka niður höndina svo hérna að svo hún gafst merki að honum að byrja það sem hún baðst orðið. Takk fyrir. Svona það var heildamyndanlega líka. Kemur mynd upp? Já, það er komin upp mynd. Já, það er dæmi afstöðu mynd þar sem teknar eru saman nokkrir hugsanlegir virkjanakostir á Snæfellsnesi. Og við tökum bara sem dæmi númer 33, Laxá og Selá við Svarfhól. Að það var þarna gert ráð fyrir litlum veituskurði til að safna saman nokkrum litlum lækjum sem að renna þarna suður úr Ljósafjöllunum. Fallpípan er svo sýnd, veit ekki hvað það músin hefur maður séðast, fallpípan er svo sýnd rauð, myndar nokkurs konar upsilon. Og þessu tilfelli er gert ráð fyrir tveimur inntökum eða tveimur litlum stíflum og veituskurður sem tekið saman nokkra læki fyrir aðra stífluna. Þessar tvær stíflur eru þá settar í sömu hæð í landinu þannig að rennslið er tekið saman í þessu upsilóni í eina pípu og stöðvarhús er svo merkt inn á rauðum punkti, þarna það sem stendur 33. Svæðið þetta gráa eða bláa grófan, það er raun og veru vatnasvið fyrir þá virkjanarnar. Það er ekki lón eða þannig, heldur er það sem er reikna lágafrennsli fyrir hverja virkjun. Þetta er sem sé það svæðið sem virkjunin fær
eða lækurinn sem er virkjað að færa sitt rennsli frá það sem úrkoma fellur á þessum gráu reitum og fyrir þessa virkjun nr. 33 er það nokkri lækir teknir þar sem er það sýnt sem nokkur svæði og þetta er sem sé flöturinn sem að úrkoma safnast saman í þessa læki og það er út frá flatar, hérna, rennsli af flatareiningu sem að rennslið er reiknað fyrir virkjanirnar og við skoðum hérna svo í kenni stærðir fyrir virkjun nr. 33 það var flatamál vatnasviðis fyrir þessa virkjun 12,5 ferkilómetrar og metið lága afrennsli sem var mjög mismunandi fyrir virkjunarkosti á þessum stað er þó nokkuð hátt það er þarna úr ljósafjallanum er stór lindaþáttur og mikið rennsli af flatareiningu þannig að það er reiknað 35 lítrar á sekundu á ferkilómetr og út frá því er fundið virkjað rennsli sem er þá 12,5 ferkilómetr sinnum 35 lítrar á sekundu á ferkilómetr og það margfaldar með tveimur til að finna virkjað rennsli eða uppsetta afl. Í þessum virkjanar kosti er brútt á fallhæðin 235 metrar og þegar búið er að reikna hversu mikið tapast í pípunni, svo kallu falltöp, það er þegar rennslið á vatninu fer í gegnum pípuna þá er viðnám í pípunni sem að veldur því að fallhæðin sem að þrýstingurinn niður við túrbínu minkar meðan við fullan þrýsting þegar rennslið er ekkert í pípunni. Þannig að í þessu tilfelli er gert ráð fyrir einhverjum 8 metrum sem tapast að falli við fullt rennsli. Lengdin á pípunni er 3,4 kílómetrar tæpir og þvermál þrýst í pípu 800 millimetrar. Uppsett afl reiknað út frá fallhæð og hérna völdu uppsettu rennsli eru þá tæplega 1,7 megawatt og árs orkuvinnsla 12,7 gigawattstundir það gefið upp í megawattstundum þarna 12.713 á þessum stað ætti að vera tiltölulega þægilegt að tengjast fyrir orkukerfið og virkjana kosturinn fær góða einkunn fyrir hagkvæminni. Það sé hætti áttir. Já, takk fyrir þetta. Þetta var áhugavert að fylgjast með þessu. En Ásbjörn Egilsson hefur beðið orðið. Ásbjörn, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir góða kynningu. Ég bara meina spurningu, tókuðu eitthvað tillit til mögulegra miðlunar möguleika á vatnasíðunum til dæmis eða væri vötn eða dali sem myndu henta til dægur miðlunar eitthvað slíkt og þá taka tillit til þess við ákvörðun og uppsettu afli. Takk. Það var almennt þá gerðum við það ekki. Við leitum ekki eftir þar sem ekki eru stöðuvert fyrir eftir möguleikum á dægur miðlun. En í örfáum kostuna þar sem að inntak er sett við stöðuvatn, þar gerðum við ráð fyrir miðlun, eins og til dæmis Grímsá við Reyðavatn og hérna Langá við Langavatn. Það var bara einhver 2-3 tilfelli þar sem að gert var ráð fyrir miðlunum möguleikum. En víða er það eitthvað sem þarf að skoða hvort að hægt er að koma fyrir miðlun. Takk fyrir þetta svar. Þá er orðið laust, það er engin kvart til hljóðs eins og er. Þannig að orðið laust að hljóta hafa vaknað fleiri spurningar hjá fundamönnum. Kannski að ég grípi aðeins boltan og spyrji þá Arnar og Arnar að því þið komuð aðeins inn á það svona hvað þið telduð að væru næstu skref og beindu því svolítið yfir til sveitarfélagana varðandi skipulagsmál að það þyrfti að skoða þau verulega.
og fara ítalið von í það og auðvelda skipulagsferlið, en eitthvað fleira sem þið mynduð beina til sveitarfélagana varðandi svona aðgerði sem þau þurftu að ráðast í? Varðandi sveitarfélagana held ég að sé fyrst og fremst að skipulagsmálin séu. Það er einhvern veginn virkjanir hafa fengið á sér stimpil að það sjá allir bara Kárahnjúkavirkjun fyrir sér og einhvern hluta vegna er skipulagsmál fyrir litlar virkjanir alveg út úr öllu korti samanburði við sambærilega framkvæmdir á umfangi eins og til dæmis bara uppbygging á ferðaþjónustu eða landbúnaði. Og þessi mörk til dæmis með 200 kW, það er bara sum sveitarfélög sem að leyfa virkjanir undir 200 kW án þess að gera sérstaka aðalskipulagsbreytingu þar sem skilgreindir iðnaðarsvæði fyrir virkjunina. En virkjanir undir 200 kW er bara pínulítill kofi einhverstaðar við læk sem að er hálf hallærislegt að standa í stjórnsýsluferli að skipuleggja iðnaðarlóð undir. Sækjum til ráðuneytis að taka land úr landbúnaðarnotkun og gera aðalskipulagsbreytingu. Það auðvitað alltaf að gera deiliskipulag fyrir allar svona framkvæmdir. En aðalskipulag og landbúnaðarnotkun fyrir svona litla framkvæmdir er svolítið ofaukið svona nokkuð mati. Já. Axel Helgason hefur beðið morðið aftur. Axel, gjörðu svo vel. Já, góða spurningar og svör hérna. Mér langaði aðeins hérna kannski varðandi þetta skipulagsferli og stjórnsýsluna. Það er fyrst að benda á það að það er aðeins bagalegt hvað er mismunandi milli sem sagt byggingarfötur og hverjar reglunar eru bæði litlar vindmylur, hvenær þarf framkvæmdaleyfi og litlar virkjanir. Eins varðandi deiliskipulag að þeir sögðu að það þyrfti alltaf að gera deiliskipulag. Ég með spurningu, er það virkilega þannig að þegar ef ég ætla að setja upp eins og ég hef áhuga á 2-8 kW í mínu landi á bara litlum læk sem rennur þar í gegn, þarf ég að fara í deiliskipulagsbreytingu fyrir 8 kW eða 2 kW virkjun til eigin nota, þar að segja ekki að tengjast netinu. Takk. Takk fyrir þessa spurningu, Axel. Við sendum hana yfir til þeirra félaga. Já, takk fyrir þetta, Axel. Ég veit ekki annað en að það þurfi skilgreint deiliskipulag fyrir allar virkjanir, jafnvel þótt þær séu svona litlar. Allavega ef það er einhver pípa sem þarf að leggja og stífla, en ef þetta er eitthvað sem að það hafa valla að gera deiliskipulag fyrir litla vindmylju á hústæki eða sólarpanel. En mér skilst að það fyrir allar vatnsaflsvirkjanir, en þetta er eitthvað sem að þetta kannski kanna aðeins betur þegar þetta er komið niður í þessa stærð. Takk fyrir þetta svar. Orðið er laust. Það væri áhugavert að heyra því. Ég veit bæði á fundinum eru aðilar sem hafa komið að því að virkja, og eins veit ég að þið þekki mjög vel til virkjana sem hafa verið settar í gagnið og hér á bæði á Vesturlandi og eins og Vestfjörðum. Er einhver sem vil deila einhverju reynslusögu þetta? Vegna þess að þessi fundur er nú líka svona til þess hugsaðar að benda á tækifæri sem geta verið í smávirkjunum fyrir bændur og aðra sem að hérna hafa möguleika til þess að nýta sér þetta. Það er ekki, þannig að ég held að hérna, jú, Axel, gjörðu svo vel. Já, afsakið að ég sé að taka alltaf
alltaf orðið en hérna minnst þetta mjög áhugavert. Hérna ég vil bara benda á hérna sem sagt það sem að ég er aðallega að skoða, það sem ég hef áhuga á, það er að vera með sem sagt bara til eigin nota til upphitunar. Að sko eftir samtal við nokkra sem að hafa möguleika á virkjun þá finnst mönnum þetta of dýrt að fara í framkvæmd fyrir litla virkjunir til eigin nota og það kemur til að mörgum ástæðum, það er þetta með að mæla í þennan langa tíma og vera með akkurat uppsetta virkjun fyrir réttar rennsli þannig að það verði ekki sem sagt, hvað ég segja, spennufall eða að virkjunin geti verið alltaf starfhæf. En það sem ég vil benda á er að mér finnst áhugavert er að vera með sko í rauninni ódýrari virkjun sem byggir á crossflow hérna túrbínu þar sem að rennsli getur verið sem sagt misjaft og nýta bara orkuna til þess að hita vatninn á varmamassa til húshitunar inn á element sem getur verið frá að taka inn á sig sko alveg niður í skilsmer 100 volt og upp í 600 volt. Mjög einfaldar virkjanir að mér er sagt, hef ekki reynslu en aðeins búin að kynna mér þetta og vildi bara benda á þetta sem valkost sem varpi ykkur inn í umræðina. Takk. Takk fyrir þetta, Axel. Það hafa ekki fleiri kvatt sér hljóðs. Jú, Bergþór, Kristleifsson, Bergþór, gjörðu svo vel. Já, varandi þessi virkjarnarleyfi, þá var gaman að segja frá því að eina, við erum með fjóra virkjarnir hérna á Húsavelli sem Arnar hefur nú séð haft að yfirumsjó með. En við erum að fara að gera upp eina elstu virkjunin okkar sem var byggði árið 1978 og þurfum að stækka hann aðeins. Og þar þurfum við að fá nýtt virkjarnarleyfi. Við getum ekki byggt þessa vél upp öðru sem að fá nýtt virkjarnarleyfi. Að við þurfum að fara í allt ferlið aftur og ég segi þetta svona dæmi um stofnana vesinni sem maður þarf að fara í. Arnar getur nú kannski aðeins sagt betur frá þessu. Takk. Já, í þessu tilfelli er sem sé gömul virkjun byggð 1978 sem er 150 kW í dag. En með endurnýjun á vélbúnaði sem er komin tíma á fer hún í 270 kW cirka. Og ferlið sem við þurfum að fara í að því að þessi virkjun hefur ekki virkjunarleyfi í dag því að það var ekki búið að finna um virkjunarleyfi þegar þessi virkjun var byggð. Og er því í dag undan skilin kröfum um virkjunarleyfi. En ef að farið er eftir öllum leikreglum og ef allir embættismenn sem að málinu koma túlka allar reglur með naumum hætti að þá þurfum við að gera allt það nákvæmlega sama eins og Landsvirkjun gerði fyrir Búrfellsvirkjun 2 sem er 90 sinnum stærri cirka. En Búrfellsvirkjun 2 sem dæmi, hún þurfti ekki að fara í fullt umhverfismat. Já, takk fyrir þetta. Það er þessi skipulag skógur. En er einhverjir, það fer að líða lokum þessa fundar, er einhver sem að vill koma með innlegg í umræðuna eða hérna koma með spurningu? Það er ekki, þannig ég ætla þá bara að senda boltan yfir til ykkar frummælanda, Arnars og bjóða ykkur að hérna eiga loka orða áður við slítum fundi, þannig að hérna gjörðu þau svo vel. Eitthvað sem þið viljið segja svona í lokin? Já, eins og sem hefum einhver bæta bara þökkum kærlega fyrir áheyrnina. Takk fyrir okkur. Þá ætla ég að hérna þakka ykkur kærlega fyrir ykkar framsögu og mjög greinagóð og fína kynningu og eins fyrir góða skýrslu sem er eins og ég nefndi áðan aðgengileg á heimasíðu samtaka Sveitarfélaga á Vesturlandi, ssvaf.is.
og þar geta allir nálgast skýrsluna og hvet fólk til þess að fara yfir hana og skoða og sjá hvort ekki séu þar tækifæri sem að hægt er að nýta til framdróttar okkar svæði. Ykkur fundamönnum þakka ég kærlega fyrir fundarsetuna og gott innlegg í fundin og segi hér með fundi slitið og þakka fyrir. Takk fyrir.